know that the testing of your faith produces perseverance? James 1:3. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, Steps of Faith, was written by Ann Cetas and read by Rochelle Traub. James chapter 1, verses 1 through 12. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Such a person is double-minded and unstable in all they do. Believers in humble circumstances ought to take pride in their high position, but the rich should take pride in their humiliation, since they will pass away like a wildflower. For the sun rises with scorching heat and withers the plant. Its blossom falls, and its beauty is destroyed. In the same way, the rich will fade away even while they go about their business. Blessed is the one who perseveres under trial, because, having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him. Steps of Faith, written by Ann Cetas. Four of us hiked through the beautiful Watkins Glen Gorge in New York. At times, we stood together in awe as we gazed in wonder at waterfalls and 200-foot cliffs. Other times, we had to stop to catch our breath and rest our hurting legs as we climbed wet rocks and endless steps. When we neared the top, a hiker heading back down said, "You've got only 10 steps to go of your 832." Maybe it was best we hadn't known how difficult the journey would be, because we might have stayed back and missed the beauty of it all. The journey of life has difficult steps too. Jesus and Paul warned believers about trouble and persecution, and this requires some perspective. James said in James 1, "Consider it pure joy whenever you face trials of many kinds." Why pure joy instead of pure agony? God knows, and we know that the testing of our faith produces perseverance. But to what end? So that we may be mature and complete, not lacking anything. If we'll stop and look, despite the pain, we may see the beautiful strength of character God is producing in us and those around us. And we'll learn to appreciate the truth that one day we'll receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him. Let's keep climbing together. Let's pray. Lord, thank you for the way life's trials can be used to strengthen our faith and to shape our character. Of course, when we're in the midst of difficulty, help us to trust in your purpose and find joy in the journey, knowing that you are leading us in the plan that you have for us. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What troubles are you facing? You might not see it yet, but which character traits could God want to grow in you? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, me ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, Ng di Curie, a Curie a kmal ungil ongraol, ng sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A Curie a ungil ongraol, ng sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul, me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga Curie. A Curie a nguu a sukal er kau el meriou e ng sobecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er uchei, a Curie a sobecheklau e ko mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuch er a rengum e monga Curie. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A Curie a sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a Curie. Sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol omsecher el sukal, ng di Curie. A Curie ko mengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii dirrek el bek el klebesei el monga beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Education in providing the Iowa Assessment Analysis to all public and private schools for this school year, 2024-2025. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 28, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-33. Public notice will be from April 11th, 2025 through April 25th, 2025. Bidding period will be from April 28th, 2025 through May 12th, 2025. Bid opening is May 13th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Micronesian Islands Forum Secretariat. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the P20MIF0001 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 28, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-32. Public notice, April 11, 2025 through April 25th, 2025. Bidding period is April 28th, 2025 through May 12th, 2025. Bid opening will be on May 13th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice for the Ministry of Finance, Republic of Palau. That public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply focused phonics resources for grade level K through 2 for the Republic of Palau. Specifications for needed items will be available after April 25th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940, or phone 680-767-2552, or fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org for copies of these specifications. This is 100% funded by U.S. Federal Grant FY 2024 IMLS Library Services and Technology Act. State Grants Award Number LS-256857-OLS-24. Project Number E24IMLS001-2024-Books and Periodicals-Books-303B1230-1616. Invitation for Bid Number IFB 16-25. Public notice is from April 10th, 2025 to April 25th, 2025. Bidding period will be April 26th, 2025 to May 26th, 2025. Opening date will be May 27th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on May 26th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if deemed necessary. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kedeb el subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiramriang Alex Rekemesik, me a Ngirutengelii Matthew Mesubed, Iechadribukel Kioni Isal, Adebeluu Augustin Mesebeluu, me a Gregorio Iou, el mesubed er a kodellel a Kolbak Kuartel, el ngelekel a Asina Kolui, me a Iou Kuartel, el mlo smecher er se er a Sandei, mle 20 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak. A bedengel a Kolbak Kuartel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a 2 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak el ngii a 5 el ureor, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el mo oita sils e mo medakl er a odesongel er a Ngeribukel el ngar er a Sakurakai er a beluu er Oreor. Me kom di mo medengei el bek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob e mo ungil er a klou e kemanget, e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, e a Dios el olemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui er a bek el sils. E tia el subed er a kodall a sbedir tirka el rubak el beldukl a ngklir er tia el babier. Prepared by Felix Francisco. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil a oltobed er ngii a Adelbai er a Iechetil Dwight Alexander, me a Dil Adelbai Veronica Arbedul, el kmo a Allen Sokau el ngelekel a mla mo dibus er a delongeled el Sayoko Sokau, Ngirdimau, a mlo smecher er se er a April 21, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mo terkakl a kemeldiil el mo er ngii er a Sunday el April 27 er a Palau Funeral Home el ngar er a Irrai. E a uriul er a kemeldiil e ng mo medakl er a olekull er a terrull er a beluu er a Ngebuked er a Ngaraard. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er a bek el beluu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed el Helasio Ngiraibakes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Ninia Besebes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Jane Albert me a rebebil er ngii me a rengelekiu, Augustin Ngirorachel me a rengelekel, Benjamin Iskawa me a Keiki Obekelou, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, Meked me a Losi Ngirmekur me a rebebil er kemiu, Skeras Hideos me a rebebil er kau, Matias Beketaut me a Delmas Beketaut, Dwayne Tochi me a rebebil er ngii, Georgie Matsuda me a rebebil er kau, Dieter Olkeriil me a rebebil er kau, Kevin Beketaut, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirachau Bisur Kanai me a Dirrachau Emerita Kerradel, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el subed a mo er a Ngirairung Isak Soaladaob, Ebil er a Irung Elizabeth Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad. Osisiu el subed a mo er a Beches el Otong Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong el Juliana Ongalibang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngkeklau aki mesubed er kau el Ngiroteot Kaleb Udui Junior, me a Tulel Oteot el Jan Tarkong Junior, mosubed er a rebebil er kemiu, me a Ourad Dainali Thomas, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. A Ngiwal aki mesubed er kau el Singenari Nakamura, Hideki Takataro, me a Toshiwo Takataro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Imeliik aki mesubed er kau el Obak er a Miuns el Teruo Rengulbai, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngardmau aki mesubed er kau el Felista Kloulubak, Amau Ngirdimau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Wilhelm Imesei, Esther Telams, me a Kathy Siro, Margaret Williams, Ipi Williams, Russ Williams, rengelekel a Masako Taro, er a Ngerbechekelbai Grace Alexander, Jackie Alexander, Maureen Alexander, Amanda Alexander, me a Pamela Anastasio, Dalton Thomas, Philip Rivera, Lorraine Rivera, Delegate Lee Otobed, Carlo Otobed, Pngei Otobed, me a Edumael Otobed, Kenneth West, Carla West, Amy Imesei, Eli Imesei, me a Veronica Udui, me a Janice Tarkong Cooper, Martha Marsil, Doctor Angela Marsil, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Naomi Ngirakemerang, me a Hermana Ngirasuei, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er kau el Siuarong Ebalt me a rengelekem, Inaria Ngirorachel me a rebebil er kau me a rengalek, Mercy Arbedul, Ngetiungel Beketaut, rengelekel a Densiro Nakamura, rengelekel a Blesam Ngirorachel er a Carmen Blesam, mosubed er a rengalek me a dirrek el Albert Arbedul me a rebebil er kau me a rengalek, Lorraine Beketaut me a Elmis Ngirorachel me a rebebil er kau, Anthony Singich me a rebebil er ngii, Batilda Demei, Olivia Gabriel, me a Belau Arbedul, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er a Reynard Isao, mosubed er a rebebil er kau, me a Eduel Ongrung, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a Rechebei Lorenzo Katosang, Sbesungel Ngirachelong Rengechel, Rengii er Okerengel Elbuchel Sadang, Uchel Balio Ngiraidong, me a Dil Odilang Edwina Katosang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Hens Takao, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tokubets el subed a mo er a Dililau Francisca Sakuma, e olengit er kau me le mei er a rengelekem e kim kaingeseu. A Beliliou aki mesubed er kau el Rengul Uchel Hens Lismau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el subed a mo er a Floriano Felix, me a Dirraingeaol Rico Adelbai, mei me dechelim e dekaingeseu. Tia el kemeldilel a Allen Sokau a mo er ngii er a Sunday el April 27, 2025, er a Palau Funeral Home er a Airai State. Tirke el chedemam el mlo diak el mdung clear, le kebo el mekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, e moutangal mei me dekaingeseu. E tirke el mo diak el sebechir el mei er tia el chelsang a di dekelatk er a nglunguuch, me a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander. Tokubets el subed er a osisiu el kemeldiil a loltobed er ngii a Kerarmiou Columbus Sakuma, el mo er a Dilbak Keiko Nakamura Bedor, me a Tasia Kikuharu Model, mosubed er a rengelekir tirka el bebil er kid el mla mo dibus er a delongeled. Me te ngelekel a Hisaya Nakamura, Kuni Hiyoshi, Hiroshi Nakamura, Daishiro Nakamura, Toshiwo Nakamura, Mamoru Nakamura, me a Kuniwo Nakamura, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Allen Sokau, el ngelekel a mla mo dibus er a delongeled el Sayoko Sokau Ngirdimau. Kom kmal mesulang, sain a Kerarmiou Columbus Sakuma. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 23 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil el tel kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why, it's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Concession questions. I'm Lisa Brady, Fox News. After criticizing Ukraine's leader for refusing to cede Crimea to Russia, President Trump suggesting it was, in effect, already given up in 2014 when Russia seized the territory. They made a decision. There wasn't a bullet fired. There was no fighting. There was no anything. They just handed it over. Now they say, "Well, can you get it back?" I think that's gonna be a very difficult thing to do. And when pressed on potential concessions being offered by Russia, stopping the war, stopping taking the whole country, pretty big concession. He's been critical of Russia's president for a deadly missile attack on Kyiv last night, but says he believes both sides want to make a deal. The president's comments during White House meetings with Norway's prime minister, who gave him credit for movement on peace efforts, but also emphasized Ukraine is under attack and defending itself. The president loses a round in a court fight over funding for so-called sanctuary cities. A federal judge in California blocked an executive order from President Trump that denies or conditions federal funds to sanctuary jurisdictions. Judge William Orrick says the order fails to define a sanctuary jurisdiction, and a memo from the attorney general intends to severely curtail funds for cities, counties, and states the Trump administration deems to be a sanctuary jurisdiction. Sanctuary policies have mostly restricted cooperation with federal immigration agencies. San Francisco successfully challenged a similar order from President Trump in 2017. Fox's Jared Halpern. A federal judge in New Hampshire temporarily blocking an effort to cut federal funding for public schools over diversity, equity, and inclusion programs. But a mixed decision in a fight over reforms for federal elections. A judge blocking proof of citizenship for voter registration, but refusing to stop other parts of an executive order, including mail-in ballot deadlines. America is listening to Fox News. A second day of long lines at St. Peter's Basilica as Pope Francis lies in state. The Vatican says more than 90,000 people have paid their respects. Security is increased exponentially for Saturday's funeral. So far, 130 delegations are confirmed, with 50 heads of state, including President Donald Trump and French President Emmanuel Macron. Meanwhile, the cardinals met for the third day, 113 so far in town, discussing the future of the church, details for the nine days of mourning, and for the conclave that will elect one of them to succeed Pope Francis. On Friday evening, the Pope's coffin will be closed to prepare for Saturday's funeral. In Rome, Lauren Green, Fox News. Fire crews in southern New Jersey hoping rain this weekend can help fully contain a wildfire that's grown to some 15,000 acres. A 19-year-old is now facing arson charges, accused of setting a bonfire and then leaving before it was extinguished. One social media trend helps an artist hit a record on another platform. As YouTube celebrates its 20th anniversary this week, the video sharing platform marks a new milestone with Madonna. 1986 is her first to reach 1 billion views on YouTube. The song got new life in part because of TikTok trend. Over 200,000 videos have been posted to this sound in the past year, with users using it to soundtrack their fashion and vacation videos. Fox's Monica DeLuca. Stocks finish higher for a third day. The Dow up 486 points, finishing back over 40K. The S&P and the Nasdaq each gained more than 2%, putting the Nasdaq back over 17,000. I'm Lisa Brady, Fox News.